Bon, malaky anareo mandefa message aminaka aty volaniko zegny. Nareo mivolagna fa karakory koa raha ataony présidentsika ty vaovao aty volagninareo aminaka fotony za misy relation amin'ny président vaovao aty. Karaha camarade izy, frère d'armes izy volaniko aminareo zegny. Après amizay décision nazy mangala PM anareo fa mandefa message aminaka bras droit ny Ravatomanga niasa amin'ny banque mondiale zegny amizay volaniko aminareo. Même izy bras droit ny Ravatomanga to azonareo zegny izy tsary niboboka hitanareo fa nagnano ty nagnano zay possible izy niaraka niasa tamy Ravatomanga teo tsy fagnaraka ro izy niala sarinazy miaraka magname diplôme Ravatomanga ankilanazy alefanareo aminaka possible za mamala anareo fony zany mamala anareo tsy haiko olo igny tegna tsy haiko olo igny. Après amizay volaniko le passé nazy za tsy mahay foy ino raha nataony za tsy mahay zegny amizay volaniko isorako président Michael le président de la République tsy nagnapetsaka hier admettons tsy nagnapetsaka le dinosaure de politique inga io olo vaovao karaha tsika teo maro atsika teo niaraka tamin'ny Andry Rajoely misy koa tafara ty olo mivolagna zay fa tsy araka amin'ny Andry Rajoely fa ratsy raha nataony fa za mizaha biographie ny nouveau premier ministre io itakolo marigny itakolo tia hagnano fa atsika zao koa i commence critique izy io tsy vita eky boka azonareo zegny ambilantsika izy miasa ambilantsika izy miasa azonareo io amizay tsika mavita amin'ny critique izy mbola tout de suite izy apetsaka atsika jiaby fa mandefa message ato olo Ravatomanga ty olo ny Ravalomanina ty olo izy koa zegny olo jiaby ande apetsaka ny nouveau président Michael en place io tsisy araiky tietsika boka izy azonareo zegny tsisy araiky tietsika izy fotony possible atsika zao mivolagna izy ty koa niaraka tamin'ny izy ty niaraka tamin'ny Tirana izy ty niaraka tamin'ny Ratsiraka mais il faut qu'on soit conscient amin'ny raha ataotsika jiaby io. Attention, il faut qu'atsika conscient vraiment amin'ny raha ataotsika jiaby fa tsy atsika nde critique tout de suite. Il n'a rien fait encore. Raha tadiavintsika zio ambilantsika izy miasa niaraka tamin'ny Ravatomanga izy possible izy agnazava au prochain truc pourquoi izy niala tamin'ny Ravatomanga. Izy koa ndraiky izy mbola miaraka amin'ny Ravatomanga ke hiasa amin'ny compte amin'ny Ravatomanga io tsika mivolagna izy io tsika mivolagna izy ary faheny koa fa tsy ambelatsika izy karaha nataotsika Andry Rajoely tsy ambelatsika izy koa izy magnano raha tsy manjary tsy ambelatsika izy karaha ataotsika Andry Rajoely. Justement boka za tsy mahay PM io volaniko zay za tsy mahay fa agnarana fahitako fo io zany mivolagna fa izy niasa tamin'ny banque mondiale vlaindreo niasa tamin'ny BNI niasa maromaro nataony diplômé de Toulon maromaro feky raha nataony boka fa sarotro aminaka ivolagna tout de suite. Justement zavatsika antseniky izy karakory fomba fiasany asa fo izy io fa nazonazo taogno izy misy expérience izy mivolagna bon raha nataoko taloha tsy manjary tsisy olo tsy diso volaniko zay tsisy olo tsy diso même admettons olo niaraka tamin'ny Andry Rajoely hitatsika fa izy nisitriky tsy nagnano raha ratsy azonareo zegny mais il était obligé de suivre la cadence azonareo fotony olo araiky député araiky admettons je prends l'exemple maromaro député niaraka atao fa reo tsy vao niaraka mais azony raha ty tsy possible donc ambilatsika antseniky izy hiasa en plus zegny volaniko tamin'ny colonel monsieur le président 2 ans volaniko c'est très court azonareo zegny 2 ans c'est très court agnamboatra Madagasikara maro raha ataonao tsy tian'ny vahoaka volaniko maro raha ataonao ho tian'ny vahoaka koa azonareo zegny 2 ans c'est très court izy koa après 2 ans navita tsara izy hitany fa raha tsara raha nataony nampandroso Madagasikara même hitatsika fa nisy vokotra napetsaka an'io possible d'ici 2 ans izy koa tandatsika candidat présidentiel normal izy possible ho lany azonareo zegny izy possible ho lany. Mais justement boka
Zene vlanko, justement, i ravaly io, olo jiaby io, dinosaure jiaby io, zene vlanko. Ambilanareo tseniko izy asa. De toute façon, atsika eto fo ivolagna. Atsika tsy maintsy ivolagna fo. Ça dit, mis numéro le président de la République. Fait, ça vous tient qu'ils pour rien, un azavaïs. Non, c'est pas mon truc, ça. En bilatine, qu'ils miasa. Fa, atika fou, atika jiofou, atika me compte, zap, qu'on me compte. Aznarosin. Il faut que ce soit équilibré. Atika boka Diogo, tu m'as ministère. Ça est de vous l'aider. Aznarosin. Aratika boka Diogo, quoi. Tout qu'on m'y est, quoi, tika jio. Zay problème tsika boka azonareo. Exemple teo, olo jiaby fa miposy hery. Boka Tananarivo olo jiaby miposy hery. Amitsika boka varitra ty. Azo miposy candidat tsika tokony atao premier ministre. Tsisy araiky. Tsisy araiky niposy izy. Même député, même azo. Tsisy araiky niposy izy. Atsika ndraiky, zio amizay tabatabatsika. Fa za fo eto, miposy. Olo boka varitra, vogno, agnano, maromaro agnarana fahitako ato zay. Anareo koa vogno, tokony miboaka boka anareo. Miboaka anareo soit candidat anareo poussé anareo. Anareo volagna fa réseaux sociaux tsy mandeha. Zavanareo député voasavatra agnazy, nagnasary volagna Cynthia, nagnasary volagna Koto. Réseaux sociaux mandeha, communication mandeha tsara. Anareo tokony mipousse candidat anareo. Exemple, vlanko aminareo zay, izy koa tianareo ministrable, monsieur le maire Jean-Luc Davodiato. Poussez anareo izy. Poussez anareo izy. Ataovanareo ministre izy. Izy koa tianareo tasianao, poussez anareo tasianao. Mais tant qu'anareo tsy mipousse izy, vlanko aminareo zay. Jamais de la vie, tsy vogno boka anareo. C'est pour ça que j'ai dit, laissez-le bosser. Il faut le laisser travailler. Tu vois? Il faut le laisser travailler. Mais atika vlanko zay atika boka varta, izy ko atika tsy mipousse agnarana pour être ministrable. Zan volagna aminareo zay tsisy raha azotsika. Tsisy raha azotsika. Zava olo jiaby mipousse ihery, alo ihery. Za fo nagnano vidéo, za ny volagna za tsy mila hery azafady. Tsy tiako vlanko fa anao fa président teo. Si navita raha, ino raha andeha vitanao en tant que premier ministre. Nalefako lettre zegny. Nazaveko franchement nalefako tamy président Michael, mais hitany tsara tsy hitany tsara fa nalefako taminazy fo, au moins nalefako tamy publication. Mbla nalain'olo lafa, atsika tsy mipousse candidat tsika ke. Zavanareo, ministre diable io, azondreo boka Tananarivo, on n'aura que le jeu pour pleurer. Faut natsika tsisy mipousse. Anareo mila attaque décentralisation. Azova aminareo mihetsika resaka décentralisation. Président la République ande volagna aminareo, nareo mandeha amy lalabe aloha attaquer décentralisation. Jamais de la vie. Anareo volagna fa tsisy pression izy ao. Anareo volagna tsisy pression. Maro olo manampahaizana amitsika ao. Maro resaka économie. Exemple zio, azova aminareo ni pousse Ibe Jovial par exemple. Izy magnano deux fois émission, tsisy araiky mipousse izy. Anareo mangigny fo, or que économiste, izy au taquet quoi. Azonareo zegny. Mais atsika tsy pousse olo candidat tsika tokony zay ny problème tsika. Ary io tsy vitan'olo araiky. Io tsy vitan'olo araiky. Zay vlanko aminareo, laissons le premier ministre maintenant. Amblazy miasa, yo tsika me critique. Fa anareo alohany atsika critique, zay ne vlanko, il faut que les critiques soient instructifs et non destructifs vlanko zay. Mbola tsy miasa izy, atsika tout de suite atsika anareo mandefa sara aminaka, izy miaraka amy ravatomanga, izy miaraka amy zegny. Seulement tout le monde aura des dossiers. Azonareo zay. Tsy atsika pression azony le président actuellement. Parce que les dinosaures de la politique, le club 48, ron place pionjo fo. Zene vlank fa nalefako to. Ron place pionjo. Mais atsika, tu place pionchika. Karakory. Atsika ivoatra. Jamais de la vie. Maro la enaro manapaezga. Nanyo tsy pousse enaro izy. Ambela naro. Zavol jafa atova maire, atova Ravalman, atova premier ministre hier. Ils sont avec eux. Mais tu connais boka varsa tu comme ça azovek premier ministre niani, tsisy magnamiagnaragna.
tsisy magnamia agnarana proposer le non za fambolagna zay i be jovial il est ministrable i Aznor Girard comment ça la PMF olo mahay zegny maromaro agnarana ao fa anareo tsy vous ne poussez pas vos hommes io mba ino mba aizany fa aizany président zio raha mandalo Diogo Cerezo ino raha aizany ino aizany fa ty olo tsara izy andeha tandregny koragnany citeny andeha za olo nazy exemple bora réglage ty niaraka taminaka andeha pousseny citeny agny izy azonareo zegny donc c'est à vous maintenant génération Z za ty fa magnano amy génération Z io allo atsika mihetsiky ino raha tadiavitsika décentralisation état fédéral c'est vous qui voyez je suis là juste pour vous guider za mivolagna atova karaté c'est à vous l'acteur anareo magnano acteur anareo maromaro agnarana tokony ino tsy naboaka tsy hitanareo mba ro tona nagnaboaka fa nireso atova ministre à la justice ty atova za miza agnarana io tsisy olo baka amitsika io tsisy olo baka amitsika io que ce soit Bokatuliara, que ce soit Bokaye, que ce soit... De toute façon, c'est le Sud qui a le pouvoir, là. Aznaro, Kazam Toumani, isko, le Sud diable, ande apetkan président, oh. Kazam Toumani, Naro. Parce que vous poussez pas votre candidat. Ou le touk n'a pas dû sa Naro, tu vlang Naro. Là? Il y a un lit. Et un mat. Mais bien sûr, ici Israël président Zeng, aznaro zen tien ramandala am fartumisatsika agny. Tien Zeng, izy yo magnaraka volagnagn'olo fô, izy magnaraka volagnagn'olo. En plus c'est pas un politicien, toi agnatin'ny lohanareo Zeng. Izy c'est pas un politicien, c'est un militaire. C'est un militaire. Ça c'était le dernier rempart. Isorgna izy nagnadoso Andraduely. Isorgna izy ni sauver la population. Piantra diaby isorgna izy ne tsy politicien. Anareo ko tsy andeha iza izy, anareo ko tsy volagna aminazy. Jamais de la vie, il faut parler. Zavanareo depuis qu'izy yo, za mivolagna presque isan'andro resaka izy. Attention président Vlan. Attention sécurité no. Attention président olo apetsikanao yo. Attention président, anao ko ty zaolo, zahava agnatin'ny tananao azo volo mety atokisina ao. Anao ko itandregny volagna politicien dinosaure aby io, fanazy vola aby io. Tu vois? Iro nde agnapetsika olo indro tout simplement. Même fahitan'izao fa corrompu izy. Ah mais oui, non mais sérieusement, il faut pas qu'on dort hein. Atsika matory loatra fahitako atsika ty, atsika matory loatra volagno zay. Tegna matory. Anareo mila razala, tsy andeha zavanareo, tsy alenareo, tsy adanareo. Ambelanareo olo, zay mikomandanareo. Qu'est-ce qui vous empêche là? Zay mila ty ataonareo ministre. Maro olo mahay baka Avaratra, maro olo mahay baka Tiola, maro olo mahay baka Antananarivo, maro. Iro sambolo mipousse ninazy. Anareo mitady décentralisation. Anareo mitady état fédéral. C'est le moment ou jamais. Niki, ça va aujourd'hui? Ça va. Qu'est-ce qu'on pourrait faire? Ah oui, c'est le moment jamais. Zava sasana agny. Fa mivolagna atao état fédéral izy ty fa divisé en 3. Karakory divisé en 3. Atao état fédéral divisé en 5. Atao état fédéral divisé en 6. Za mivolagna aminareo za tsy mila pouvoir. Fa nazavako za mivolagna aminareo za tsy mila pouvoir. Raha tadiaviko Madagascar mandroso. Ary izy koa la France contre colonel Michael io, za voalohany mandeha mitrangana, za mandeha mizaha général de Fazao ity, za mivolagna aminazy ino raha tsy mety. Azonareo zegny? Za mivolagna aminazy. Le 28 za mihina miaraka aminazy. Izy koa ro mandeha fa maramila vaza soi-disant andeha hagnano raha Madagascar, je serai contre ça. Zegny agny fa mikapokapo. La France, za mahay. Izy koa la France andeha agny, za mahay. Donc atsika tsy mila mikapokapoka antseny. Ambilanareo premier ministre io yasa. Maro agnarana namezagna to. Maro hier to, agnarana nier to, misy viavy zay koa to tagnaty to. Nisoazindreo araiky ty. Araiky ty, atsika amizay tout de suite atsika mivolagna olo mamira vatomanga izy ty, attention fais gaffe et tout ça. Hay, anareo mba tsisy diso volagno zay. Tsy mahay diso anareo. Firy olo teo niaraka amin'ny Andraduely. Andraduely niala olo jiaby nagnasara ravoravo.
Donc, lui aussi, laissez-le travailler. Amblanareo izy miasa. Atsika amizay mitaregny eto. Ino raha volagnintsika? Ataova éducation. Ataova resaka santé. Ataova resaka tourisme. Ataova raha mampandroso Madagasikara. Zay raha tadiavitsika. Izy koa izy magnano raha tsy manjary. Je serai le premier à dire. Avlamiko za premier ministre tsy mety raha ty fanampiady zay ty io ke mbola apetaka anao io koa. Ary za koa tsy maintsy le premier à dire, monsieur le premier ministre, zay mila décentralisation soit état fédéral hein? Eko sarotsy magnapetraka état fédéral. Je suis conscient. Izy ndraiky tsara, je suis conscient sarotsy izy. Ha? Fotony maro obstacle ao, maro obstacle. Même si za fervent de l'état fédéral. Amblatsiko mandeha moramora tsika. Vangona référendum. Mandeha tsika décentralisation effective. Io amizay, io tsika mahita izy. Io tsika mahita izy tout simplement. Non mais justement. Ah, tsy mety raha ataon'ny la France mon frère. Non mais après quoi, attention, tsika tsy mila ampiadivan'olo koa. Reo mivolagna la France mampiady hainareo panafricanisme, reo mivolagna zay fa mampiady, za fa naregny militaire français navy tao, or que za maefa non, reo tsy nagnano exfiltration, zegny le commando zegny, nagnano exfiltration, après, za naregny nouvelle, c'est pour la sécurité, il y a des pouko agny, nde tifitry basse et tout ça, tu vois, mais ça va se résoudre. Ça va se résoudre. La France va appeler colonel Michael. Attention, les accords milazanga tsara. Il faut revoir tous les accords. Atsika na mezando soit disons indépendance fictive. Milazahanga, ino accord nataonu ulbetsika taloha. Mavita kuna atsika magnano jeu mon frère. Atsika koa fa mivita mitake. Olona atsika Diego fa agnano zay nefa marange ato. Zay nefa miarrange, nareo volagna fa zay tsy magnano, zay magnano. Zay ty mivory. Ha? Zay ty magnano raha mivory. Magnano banderole, magnano raha jiaby zay koa magnano Fa io tsy vitan'ny Diego Zarek volaniko zegny. Maila mandeha tagnana no si be zavanareo tragno meme. Ha? Anareo jiaby nangalarin'ny premier ministre tana Ambilobe ao. Anareo jiaby nadosina Sakarama. C'est le moment jamais. Anareo piasa secret tsy nazo karama depuis. Yo, il faut se plaindre. Zavanareo jirama nagnano manifestation. Est-ce que nisy police namopoko? Zavanareo président io mandeha milalabe. Est-ce que misy girofara? Tsy girofara. T'as vu? Donc c'est quelqu'un volanko aminareo zay mila mipietsika vahoaka izy. Izy tsy olony politique volanko aminareo zay. Force zay tsy olony politique. Ha? Donc ambilanareo tsenika izy asa yo d'ici hazala anareo niaritry pendant presque 10 ans nazo nandraduely. Niana anareo tsy miaritry ne serait-ce que la mise en place. Et maro koa nalitra natao nandraduely ndraiky mamravatomanga ao. La caisse est vide. Ahietandreo vola. Niany ty fa nerisoa mbola magniagna ravatomanga à Maurice, peut-être geler les comptes, peut-être mipody à Madagascar les vola. Asany atao io fotiny raha nataondreo io pendant 10 ans io. Alitra nataony mamy ravatomanga NC Christian andraduely mila iagniny igny. Mila iagniny igny. Donc atsika mila miaritry, mila zavatsika, zavanareo izy mandeha, izy fa mandeha mizady jirama, mandeha raha jiaby. Laisse-le le temps. Io tsy claque le doigt karaha io vitany io. Jamais de la vie. Jamais de la vie. Zavanareo raha ataony Burkina Faso. Magnano moramora fo. Io za mivolagna aminazy, atsika misy volamena, tanatsika volamena tsika. Io zahoatsika vola be. Ha? Za fa mivolagna aminazy, arrêtez antseniky les missions terrara zay. Fotiny camion mamravatomanga mbola mitaritra fo avoe maro andraiky izigny tiako Ambilobe mandalo Ambilobe ao région Sofia mbola mitaritra fo zegny camion mamravatomanga dikan'izay mamravatomanga io mbola miexiste fo izy baka fetsy volanko aminareo société des fois tsy ataona amin'ny agnarana anazy ataona amin'ny agnarana n'olo hafa karaha eto à la Réunion za ndraiky mbola iza est-ce que marigny hôtel nazy io amin'ny agnarana karaha io ninazy.
justement tsy maintsy ikoragnesagna le accord nataony la France. Ça c'est indéniable, ça c'est obligé. Tu vois? Ati zegny amizay volako atsika vahoaka malagasy zavanareo karaha ataony Ibrahim Traoré volako aminareo. Burkina Faso diaby même ivelany diaby nietsiky. Raha nivolagny général américain. Atsika di hitatsika Macron nivolagna présidentsika. Atsika diaby nangigny. Tokony za misy nivolagna volagno tamin'ny Macron non. Io tsy coup d'état volagno. Io tsy coup d'état. Raha zay nivolagno tamin'ny réunion première. C'est pas un coup d'état. 2009 c'est un coup d'état préparé par Sarkozy volagno. Ah, ngadosoagna raha Valmanna. Ah. Zegny amizay volagno non, c'est pas un coup d'état. C'est le colonel Michael marary fonazy nahita piantsa tifirigny nietsiky izy tout simplement nietsiky. Ah. Zay nampodiky anao Katara. Même izy olony raha vatomanga taloha volaniko zegny. Même izy olony raha vatomanga taloha. Possible izy niala. Misy raha nandala. Anao zio exemple. Anao zio hitanao raha vatomanga nangalatra. Anao koa mbola tavela tao fo dikan'zegny anao miaraka aminazy boka. Hitanao izy nangala. Possible izy io andemosa raha nataony mamy raha vatomanga jiaby. Io tsy hainareo. Tsy haiko tsy hainareo. Donc ambilatsenika izy miasa volaniko. Ambilatsenika izy miasa. Oui, oui. Mais oui, zay ny volaniko isan'andro eto. Mbola poussetsika olotsika izy koa hitany la France fa tsika mipoussy présidentsika. La France ino raha ndeha volagniny la France. De la France fa sahinagna volaniko aminareo zegny ke. De président Macron fo tsy enda ataony lohanazy ke. Azonareo zegny. C'est à nous de pousser notre président. À nous de pousser. Zéné blanc, des fois, ça m'a tenu français, mais ça, attends, va tenir gaz, attends, va tenir gaz. Attends, quand t'es français, comme ça, règne la France, diable. Zako fa mazo radio, zako fa mazo émission, za direct fa mvulna raze. Fa vlank tcharabeke. C'est pas parce que za double nationalité que za ngamia point la France am ratsmanjar na ton. Jamais de la vie. Zengul karazeti, tiaton la France marionnette. Ou la tonne la France marionnette, ou le kara andraduel. Quand amezga taratasi, yomzem yasan la France. Zacha amezga taratasi, la France magnefaza jusqu'à za matjo. Ya? Arzachi nangal c'est tam la France. Ya? Zachi nangal c'est tam la France. Le système français, il est pourri. Même ZA est en France, pourri le système français maintenant. Loin la France, t'avais tous les avantages. Aujourd'hui, blanc comme Narosin, même Karamana Rosin, Radjab Nanungati, Totchenaro. Totchenaro. Yinrata Diavchika. Vide Lavani Manunga. Aznarosin. Zavanaroka biographie ni Premier ministre, Fanzaku Boka. Fanzaku ne. Lavani Chimech Manunga. Ya, faut nanin. Tsy ola raiky kitana raha io boka. Tsy ola raiky, tsy mamra vatomanga eky. Izy koa hitatsika tsy nagnano lavany. Atsika mitsangana. Atsika mitsangana. Ah, jamais mon frère. Ah, randrobat nandraduel pendant 10 ans que 1 mois, 4 mois, même pas 1 an, non dengan. Ils ont fait blanc mi président. Et le temps non blanc 2 ans c'est blanc. Ah, non mila magnara tsara. Za matok vita io fotiny. Izy koa vita ny tsara io. Tsisy. Ro dinosaure de la politique io magnamise pression. Io am 2028 am 2000 izy mitandatsika président zavanareo fa izy mahazo. Ça c'est par rapport à ce qu'il va faire. Za nikoragna taminazy blanco aminareo. Firy fois zay mikoragna, zay mandefa fampandefa message. Za mahita c'est quelqu'un humble, intègre, izy croyant. Ari tsy miabandonné. Nazaveny taminareo fa tseky nagnano izy tatanjô nalefandreo tam l'hôpital, tu vois, nataondreo karaha oladala boka izy igny, tu vois, nalefandreo tam l'hôpital, nigadjendreo tam l'hôpital izy. Azonareo zegny. Mais il était déterminé à réussir. Il était déterminé. Donc ambilanareo tsenika izy atsika magnamia pression fo eto.
Voilà mon frère, exemple zio agnatin'ny équipe io. Izy koa olo mamravatomanga araiky fo. Olo mamravatomanga araiky fo. Exemple PM ataotsika mamravatomanga. Anareo zio volagna fa olo tourne président, izy koa mivolagna aminazy que président tsy agnadosi. Jamais de la vie. Igny anareo zio miconfondre fitondragna Andry Rajoelina ndraiky araiky ty président. Andry Rajoelina koa mina volany mamravatomanga. Ity amizay président ty maramila. Ah? Maramila. Nagnino lehibe ny maramila, lehibe ny gendarme jiaby tsy nagnano izy président. Nagnino colonel izy navita. Parce qu'il a déjà bien préparé. Il a bien préparé. Sasany mandeha Madagascar avoa treillis français. Ah? Avoa tenue français ro. Tenue militaire français. Gasy a magnano tenue camouflé andeha gadjegna. Azonareo zegny. Gasy magnano civil magnano zavanareo ino raha nataony colonel Mikael. Nadosiny treillis nataony costard. Hitanareo la différence vlamo. Zany mizalavitry. Hitanareo la différence. Ah? Zazio nareo ndeha hita zake. Zany ndeha amin'ny tenue français zany ndeha Madagascar. Jamais de la vie. Jamais de la vie. Ah oui. En tant que président des anciens combattants à Madagascar, oui, za magnano tenue naka. Fa za magnano treillis andeha agny. Za mandeha agnano la guerre amindreo. Agnano la guerre amindreo za. Donc, amblanaro le président Mikael, le colonel Mikael, travaillait. Franchement, amblanaro tiny kizy miasa. Parce que la pression jovla comme naro, tenga grave ninazy. Agnapetraka le gouvernement, pression internationale, pression azony, les dinosaures panneaux politiques abti, tu vois. Ah, tova place aty, ameza place aty, ameza place abti. Tu vois, tienne à yeton louanazy. Azonaro zay, you président eky, fa tsy maramila un général, admettons, qui commande, fais ça, ou diam magnano. Tu vois, là, samboula mlouanazy. Samboula ils azavanaro, les Gascar, les Roland Ratir, carré diap, devant ils, andei courant. Ah, franchement. Donc, en plus, c'est pas un politicien, blanc comme Naro, il est politicien. Donc, moi, je le donne carte blanche, en blatine qui se miasa, yots comme aitaïs. Yots comme aitaïs. Parce que foufani, nandefa message tamnal, zahava oul, antanana, ma oul tienoulo. Exemple, blanc tamnal, Jean-Luc Diavoljara, blanc, n'avo fidin vaoka tis ni alta. Ano ko te courant, mais courant yesam Jean-Luc Diavoljara. Ah? Amni imbe jovial vlan vous économie zama e parcours na zama e zak biographie na ul matanjka agny ha Luxembourg agny izy ul matanjka nagnino ul kara igny tsy alaitsika boka zany tsy azoko firy docteur firy directeur de l'école ha Zem vidéo tika, anaro, vlangue, kazamande fandefa, saramnaka, kazamboula. Mais vous avez le droit, vous pouvez, mais, il se fait valer comme narosé, zat, stia maloul, arek, boka. Naka tok live direct. Naka tok live. Fa, ambilatskandjen, PMU, yasa. Yasa, ambla isbangazava, pourquoi? De toute façon, anaro journaliste, anaro ma vite me pose la question amnaz. Nagnino no te nerkata mamravatmanga, joti ano vol. Tu vois? Nagnino ko naro nerkata amnandradwel, joti anaro vol. Fa itanaro andradwel nangalsa naro nial. Marco nous niala tamnandradwel. Zamae. Jusqu'à la réunion ti. Jusqu'à la réunion. Ah, zetio nerkata amnaz fa, maring zalafa, misratsinandar na tonto ze niala. Fir ko nande en France. Ah, ze nerkata amnandradwel fa, tenga fatrura na ton niarkata mamravatman is niala. Donc, c'est légitime. C'est légitime. Donc, laissez-les travailler. Oui, mais on va pas confondre Macron et PM Tchazio. Possible, Vlankzing. Macron, c'est, derrière Macron, il y a tout l'état des, les francs-maçons. Tu vois, derrière Macron, les banqueroutiers de Radjabzen, tu vois, possible, ils en amené, possible arrêter, il faut pas comparer, Blanczin, même ils banquiers, ils même sont à vol là-bas. Possible, ils en rapide économie un petit cas. Possible, ils en rapide économie. Yos comme ça, ils quoi t'as que tu m'engages, 2 ans, vous connaissez, 2 ans. Ils ont du travail à faire en 2 ans. C'est un blatine, il y a la priorité,
tsisy délestage atsika rano mandeha tsara zanakatsika mandeha l'école lalagna commence ampagnavozoagna koa tsika en même temps tsy mahazo fagnampiagna ivelany non amezany pression koa ty atsika mivolagna amy la France nagnino zay tsara mila fagnampiagna fa intérêt-nao aty la France mila zavatsika anao teo nangalasa 70% zany amezanao 30% inversé tsika rôle anao mangala 20% naka 80%. Azonareo donc zegny ninaka si à vous de voir amblatseniky izy miasa volaniko zegny sarotro de toute façon peu importe premier ministre nambelany capitaine Michael teo atsika tsy maintsy critique fo heureusement tsy nataony hier au moins atsika mavita hier fa teo. Attends, bon les gars, je vais vous laisser parce que j'ai un appel urgent.